päris tunduvast. Ja need hirmud, millega nad igapäevaselt võitlevad, on praktiliselt samad. Nagu ei vasjad ka nii, et on ohtlik, ma saan aru, on nad ohtlik. Te võtte sellisesse olukorda praegu aetud. Jaapanlase Mikao Usui poolt 20. Sajandi algul välja töötatud vaimne tehnika, mis selle praktiseerijate väitel aitab parandada inimese vaimset ja füüsilist seisundit. Nii nimetatud manipuleerimise abil kätte peale panemise teel. Reiki ravija on väidetavalt vahendajaks Reiki energiale, mis väljub tema peopesade kaudu abi vajajasse. Kõikud asjad nad reikid? Arsti. Ja ta, ma saan aru, elab siin samas põlvelinjas. Ja te õpetab autosõitu. Jah, niimoodi paistab. Pana veist põlvelis. Ta on... Vastuistab, 70. Lisaks sõiduõpetaja ametile on Mihkel Raika MTÜ Julius Kupergianovi seltsi juhatuse liige. Just selle seltsi MTÜ arvele Tiina Reiki sessioonide eest raha üle kandiski. Minu endal oli tookord väga raske aeg. Tõesti oli ääretud raske aeg juba olnud kestnud võibolla aasta ja see ka murdis mind nii maha. Muide Tiina ja Kalju loos on üks huvitav paralleel. Mõlemad on üksikud inimesed ja need elus on olnud mingi traagika. Mis otsustab on saanud kaudselt teha laikumist ja energiat on ka kusakvõrda vaada. Siis raha ka kohe või? Ei küsinud. Väga, ütleme, et väga läbimõeldud lähenemine oli. Ütles niimoodi, et sinuga teisiti ei saa, et siin on ikkagi vaja kätelt ka kõik järgi keranud läbi käia ja massaas teha ja on vaja teatud tüüpanda siis, mis mulle nagu kui lehmatuse või teritumatu katsuda. Saad küsida, mida ta siis nagu tahtis katsuda? Nii tüüpanda. Ja ütles niimoodi, et selleks, et avada või aidata, et pean katsuda. Et seal on ikkagi nii kinni kõik, et kui seal, nii kaua, kui seal kõik nii kinni on, et siis nagu need teised tema püüldused ja katsed aidata, et ei jõua kohale, et ta peab nüüd seal puutuma. Ja samal ajal ise räägid, et saab ka kaugelt ravi, et on vastuoluline juht. Ja siis, hea küll, et mul on see teekond nagu ette võetud, et paranemise soovid ja ma vaatan, mis siis toimub. Ja oligi ühel kutupoolikul tööpäev oli läbi ja selle sama koha käsin sellist päris lahtisin ja mina pidin siis võtma niimoodi, et jäi ka jäid võtkesed üksid ja võtkesin võtta ainult võtkese kina. Ja tema kõlistus tooliga siia kõrvale ja nii see hakkas. Ja nii jube oli ja tema käed olid minule vastu võetamatud. Ja ma ei julgenud seda öelda, sest ma mõtlesin, et see vähegi normaalne olnud, et siis jäta pooleli. Aga tegi ka selle tundi ära ja siis kui siit üles hüppasin, ma tõsiselt käisin, et nemad võtsin seal riidulta raha, on siin talle raha. Palju oli see ka jää maksima? Ma ei tea, toodatud, mis maksin teha. Aga pani siis käen tingiikonda ka või? No pani, aga ma surusin annada teha kokkutulude niimoodi. Mina ei tea, kui palju ta raha kokku ära Raigile annud on, sest osa arvendamisest käis ka sularahas. Küll aga on Tiina teinud ülekandeid ära Raigile ka MTÜ Kupergianovi selts kontole. Ja tõestus selle kohta näitas ta mulle ka koha peal. No umbes konto väljavõttes palju näha selles ülekandes. Ma olen näitas siin kohal siin kontendu kokku.
nähakse. Aga just raamängi nii nagu Kalju loos pöördumist rolli. Mõlemad inimesed kordavad, et kohe kui nad üleloomulike võimetega inimestele ülekannet ei teinud, hakkasid nendega juhtuma kummalised asjad. Kui ma tegin väiksema ülekande, siis hakkas see tekkine ja rakutamine peale. Ja see tähendab seda mina lugesin välja, siis ma olen väga lähe pannud üle, et raha tahab juurde, et siis ma saan nagu elada. Kuna Mikkel valib, oli Tiina sõnul talle teinud kau kreikid kahe aasta jooksul, et ravinud teda ilma tema juures füüsiliselt kohal olemata, hakkas Tiina nüüd järsku tundma, et Raik teeb talle kau kreikid ka siis, kui ta seda meelt ei palu. Füüsiliselt ei ole kohal olema, et siis ta vaidselt on olemas moodi. Ärge seda mina puhe. Aga vaatame nüüd korra paralleelselt ka Põlva kõli ajal himmastes elava Kalju lugu. Kalju on 83-aastane elik mees ja tema ainsaks toeks on aegajalt meest külastav täiskasvanud poeg. Kuidas te ise loomustasite Kalju? Väga noorki mees, ma tegin oma vandevata. Kalju on jooksnud ummikusse ühe Eesti nõja pärast. Tema kohutav lugu sai alguse sellest, et Kalju vaatas televiisorist ühte nõidade jututoa saadet. See on tervitas ainult selgitnägijate saate. Ja siis mina tellisin suurt Ervinige, no ütleme, nagu ravipakid ja tal on üks see toovutki, ta on kus valdutatab ära ja kõik see raudid vai nii kui ütle nii kui Kuidas te selle Ervi juurde, et see leidsite siit põhjus? Terekas, ta on saate. Ühesõnaga Kalju vaatas televiisorist nõidade jututoa saadet ja otsustas Tartus elavale Ervi Huudale helistada. Ütlesite, et ma nägin teid telekas, et kas te saate mind ravida ja ta ütles, et jah, et ma saadan teie rooli. Jaa, ei, ta ütles niimoodi, et ma käin ära moodliste mäeosas. Ja et ma käin seda ära, siis saadan teile. Paari nädala pärast saabuski Kaljule Ervi Huudalt pakike, kus sees olid erinevad rohupulgid ja lühike kiri. Kogu oli pandud kirja summa, mida Huud pakki eest soovib. Ning lisaks kontonumber. Vaid see pakki lahti, pakkis oli kiri ja kirja peal oli kirjutatud, et minu pendel näitas 2 × 100, on 200. Mida te kirja allesti vahe? Ei ole, et ma avitasin kõik ära. Põletasite ära? Jah. Katsite? No tehke sõlt, et kui saadamast lahti ja saad siin läbi ära põleta. Panati põletasin nõia ka kõik ära. Ja ma saatsin pakki tagasi. Ja kirjutasin niimoodi juure, et ma olen pensionär, saan 300 euri kuu ja koolitan oma poega kutsekoolis. Ja 200 eurot nõudis te kirjutasite talle, et nii palju raha minul pensionärina ei ole maksta. Kirjutasin talle vastusse ja talle niimoodi, et mul ei ole võimalik muljagi poiskooli saatmata ja püür maksmata, et mul ei ole võimalik. Aga noh, kui nii võtta ja kolmandal päeval tuligi mulle see. Selle all peab Kalju silmas paha vaimu, kes teda igapäevaselt kimmutab. Kalju ütleb, et esimest korda tuli talle see vaim peale seia tagant ja lükkas teda. Mees usub, et selle vaimu saatis talle just nõia saadetes tuntuks saanud Ervin Hutt, kes ei saanud soovitud summat pakki ees, mille ta Kaljule saatis. Mina mõtlesin, Charlie, see on mul poissist ja see ma pojalt jään kaitsi. Ja poiss piidistas, ja minu taga oli suur must inimese kogu vari, ja ta on nii kui põgene, jäi sinna pidi peale. Ja siis nende läbi kardinate paistus 2 silma, ju kasi silma, aga veri punased olid. Pärast pausi räägivad Tiina ja Kalju teile, milliste muredega täpselt nad igapäevaselt silmitsi seisavad ja kuidas nad oma muredele mitte kusagilt abi ei leia. Ärge seda mina puhe. Te olete sellisesse olukorda praegu aetud. Draamateatri näitleja ja lavastaja Hendrik Toompere kritiseerib Facebookis Eesti Vabariigi valitsust ja
ja poliitikuid uurime, kas riigi palgal töötav näitaja ei kõrga oma postituse tõttu töökohta ahtada. Aga ma võin, ei ole seda, ei ole laamenda tegelikult sama. Ja Katri Rusti vastu lause, eks mis Madli Viinsaadile ning Aira Sandile. Miks seal peeliga tegelikult?